mau ondel-ondel. Terus aye suruh joget dah ya. Iya. Lah, kok tiba-tiba mukanya berubah jadi zombie, teman-teman? Ampun, aye ketakutan banget. Ih, pada penasaran pan, teman-teman? Yaudah nih, lihat aja nih videonya, teman-teman. Teman-teman, no dia ada ondel-ondel. Kita panggil kemari, kita suruh joget. Pas bener dah, hehe, Bang. Gelap-gelapan. Oh, iya, Po. Bang, mari, Bang. Bang, joget ya, Bang, ya. Buat temen-temen YouTube aja, biasa dah. Oh iya, Nah, iya bener, gimana Bang. ya? Iya, yang terangan. Heeh. Ah. Aduh, Iya. sebenarnya ngantuk bener nih, Bang. Ya Lah Allah. ngantuk masih kelayaban aja malam-malam tidur kok. Kita ondel-ondel kemarinan aye nonton film horor, Bang. Nah, lu. Film zombie, tapi Ini. sampai 2 hari aye kagak bisa tidur, aye kepikiran mulu, Bang. Nah lu lagian sih sosokan berani-beranian aja Aye nonton film sebenarnya lagi begonoan. ketakutan, Bang. Iya, Bang. Tapi seru, bagaimana Ah ya? ampun dah, kalau aye mah kagak mau dah kalau kagak bisa tidur mah. Iya, Bang. Ampun dah, aye sebenarnya nih udah ngantuk bener nih. Ya udah molor nih, Ci. Jadi aye joget apa bagaimana Ya nih? udah joget dah, Bang, tapi aye sambil ngantuk-ngantuk kagak apa-apa, Bang, ya Iya, video iya ini. deh, heeh. Tenang aja, sawer mah, tenang aja. Ah, udah ngantuk bener, ya Allah. Po. Po. Ntar dulu, Bang. Iya, Po. Bang. Po, Heeh. Po. Bang, Po. Bang, ya Allah, Bang. Ah, Bang, abangnya berubah jadi zombie. Siapa ini ya? Aye gigit nih. Kagak sih. Ah, aye gigit nih. Kabur aja, kabur. Kabur, ya Allah. Bang Baron, mana Bang Baron, Bang Baron. Ada zombie. Ya Allah, tolongin, tolongin. Siapa aja tolongin dong. Nanti jadi ada zombie sih. Aduh. Lah, bagaimana sih empok? Aye segala dikata zombie. Katanya aye suruh joget, malah ditinggal kabur. Bagaimana sih, Popo? Belum jadi sawer. Ah, apes bener dah aye kalau begini mah. Ah, udah malam-malam malam suruh joget ditinggal pergi. Disangka zombie lagi.